An esperan ki ou'n pas en bon Lendi, bonswar. Nou konmans ek nou bann size lokal. Windsurfer Jules Kandasamy, aze 16 an, ek kitesurfer Bertrand de Charmois Lablache, i le de venker lakours anyel Mahé Praslin ki ti fer yer Dimans bomaten. Sa lakours in ganny organize par SYA, Lasosyasyon Lavwal Sesel, ki kouver en distans 44 kilomet. I enn bann lakours pli difisil pour bann windsurfer ek kitesurfer. Lakours ti konmans dan Labe Victoria pour al fini Praslin. Ti yer bomaten ki bann partisipan lakours Mahé Praslin ti'n desann pour partisipe. Avan lakours, zot ti pe prepar zot bann lekipman e fer sir zot swazir sa ki pli ideal pour sa enn kondisyon letan. Zis 3 an apre ki Jules Kandasamy i pran par dan son premye lakours Mahé Praslin, sa lannen, aze 16 an, avan son lakours, i dir ki in pare pour sa enn edisyon. Nou a seye ki nou kapab, ki Bondye i anvoye pour nou lo delo sale, si lanmer i kapab vin en pti pe pli kalme, divan i mont en pti git, i a pli meyer pour nou. Me selman mon pa tro asire si nou pou kapab kas sa rekord, Bondye ki konnen. Be avan konpetisyon, eski ou santi ou'n byen prepare, ou'n ganny sans prepare en pti pe, al en kout pye lo lanmer, akoz nou ti annan en pe divan avan? Eski ou'n ganny sans prepare? Wi, mon'n byen train. Mon pa'n train pour Mahé Praslin, mon pe train pour mon konpetisyon deor. Me selman mon kapab dir, mon lendirans, mon lekor i ankor pe donnen, mon kapab fer li. Akote bann pli zenn atlet, ti osi annan bann ki ti'n deza etabli zot non dan sa levennman e dan sa spor. Venker lakours lannen pase, Jean-Marc Gardette, ti koz en pe lo zot preparasyon ek zot lekspektasyon sa enn lakours. Nou vini parey tou le lannen, nou vin try nou best. Hopefully kondisyon deor i ok, nou pa tro konnen mannyer kondisyon i ete. So nou esper letan ariv deor, nou a gete ki mannyer kondisyon i ete, ki pozisyon nou kapab fer. Selman nou tou nou vin pour nou vin fer nou mye ki nou kapab. Ok. Me selman avek ou moral anler, petet eski ou pe mazin pour ou sorti pli byen, kwa? Avek nou moral anler ozordi, hopefully kondisyon i bon, nou kapab kas sa rekord, akoz rekord i en pe letan. So, hopefully ozordi, swa mwan, swa en lot atlet, nou kapab kas sa rekord ozordi. Lo kote bann atlet kitesurfing, zot ti lo sandbank Ile Longue pour rezon ki sa bandi sab i annan lespas pour prepar zot kite e i osi landrwa ideal ki bann kite i normalman ganny lanse. Zis 11 er, ti annan sis windsurfer ek senk kitesurfer lo laliny depar dan Labe Victoria pour lakours konmanse. Pour asir sekirite tou bann partisipan, ti bezwen annan en bato ki swiv zot personnelman. Avek divan ki ti pe soufle ant 15 ek 18 nen, dan direksyon sid, sides, bann partisipan ki ti pli for ti'n fini kit group pour zot rod en meyer pozisyon. An arivan Ste Anne, Jules ti kit group bann windsurfer e pran lavans. La i ti pe fer tou byen pour li pa perdi son lavans lo son bann oponan. Ou kapab dir ki la Jules ti'n fini asir viktwar akoz sa lekar ti enn ki ti ase enposib pour larestan kouver. Lo kote kitesurfing, Bertrand de Chamois Lablache ek Maxime Trembelan osi ti'n fer menm direksyon kot zot ti'n fini separ zot lekor avek bann larestan kitesurfers pour al rod en meyer pozisyon. Me dan milye lakours, divan ti'n tonm en pe e la keksoz ti kapab al nenport ki kote. Pandan lakours, de windsurfer ti'n abandonnen. Sa ti tenan rekord Stephen Stravens ek veteran Danny Gertrude. An arivan lo Praslin, pour bann windsurfers, sete Jules ki ti pas laliny finisyon dan premye pozisyon avek en letan 1 erdtan 6 minit 30 segonn. Dan dezyenm pozisyon, sete Pierre Waltersteiner dan en letan 1 erdtan 11 minit. E dan trwazyenm pozisyon, sete Jean-Marc Gardette avek en letan 1 erdtan 11 minit 46 segonn. En gro sikse, akoz Jean-Marc in toultan dir mwan, pa dir ou anvi vin parey mwan, ou anvi pouse pour vin pli bon ki mwan e pli bon ki tou lezot. E i ankor la deryer mon ledo, Spi ankor la, Jacqueline ankor la. E Spi, Jean-Marc, Jacqueline, zot toultan la deryer mon ledo pe dir mwan, ou kapab fer li a Mahé Praslin. Jean-Marc ti pe dir mwan koumsa, mwan mon konnen ou pou fer li, me mwan, mon pe target ou pour al kas sa rekord, mon dir li koumsa, pa tro krwar mwan. Mon dir mon a eseye, tou depan lo Bondye, me pa'n arive kas sa rekord, selman mon'n arive sorti premye. Lakours li menm, ou performans ozordi, ki mannyer ou pou dekrir li? Lakours ti bon, me selman divan parey labitid. divan i vir kote letan ou pe koste Praslin. En letan i vir kote, i koup en tiket, ou aret plane, i pran letan. By the time ou plane, ou fini perdi 2 minit, 3 minit an plis. Petet ou plan apre Mahé Praslin? Mon plan apre Mahé Praslin, mon bezwen al train akoz mon annan konpetisyon mon pe ale la, 2, 4 Oktob. Hopefully mon kapab fer ase byen ladan. Jules Kandasamy ti osi ranport pri pour meyer zenn. Ti osi annan pri pour meyer Masters, e sa ti al pour Yuna Seste. Dan kategori kitesurfing, avek en letan 1 erdtan 16 minit 46 segonn, ti vwar Bertrand ki ti fini dan premye pozisyon. 2 minit pli tar, sete Maxime ki ti fini dan dezyenm pozisyon avek en letan 1 erdtan 18 minit 24 segonn. Nedi Radegon, li ti fini dan trwazyenm pozisyon avek en letan 1 erdtan 19 minit 37 segonn. Lakours byen organize, safety, everything very good. Zis lo konmansman, mon ti en pti pe dout mon lekor ki lekipman mon pou pran. But mon pran mon pli gro kite. E I think it was the right decision akoz mannyer divan ti ete, divan pe anmenn tou dimoun dan La Digue. So, perdi en kantite letan, but at the end of the day, mon ariv Praslin premye, mon happy avek mon rezilta. E petet si ou kapab koz en pti pe lo ou plan personnel pour kitesurf li menm? Well, pour kitesurf, mon war, mon fek aprann kite pa bokou letan, 3 an mon krwar. Mon lespri la, mon lide i, avan mon retire, esey al kalifye pour Olenpik, pour hydrofoil. E alafen sa en edisyon Mahé Praslin, malgre bokou lesey, ti napa okenn nouvo rikord ki ti ganny etabli dan toulede kategori. E Chairman Lasosyasyon Lavwal SYA, Alison Waro, in dir ki sa lakours in deroul vreman byen. In osi azoute ki zot pou bezwen rod bann fason pli soutenab pour zot kapab amelyor sa levennman. Parey nou konnen, i annan en pe lannen Mahé Praslin pe ganny fer. Si mon pa tronpe, i annan apepre 40 an ou menm plis depi Mahé Praslin pe fer, e depi lo konmansman ziska la, mon kapab dir pour dir i annan en sel, konmsi i annan en sel fason fer, be toultan pe ganny fer dan menm fason. E si nou pe mazin dan lefitir pour sa sport, e menm pour sa event, sa levennman li menm li, mon krwar pour dir i annan bokou travay ki bezwen ganny fer. Annan en lot fason fer li, rod bann fason en pti pe pli soutenab, akoz i pa zis en levennman ki ou leve ozordi, nou deside en pti group nou vin compete, i annan en bon pe lozistik par deryer, i annan en bon pe kou ki vin avek, ki mon mazinen pour dir i annan bokou dimoun ki pa dan sa lorganizasyon, i pa konnen ki kantite travay bezwen ganny fer. E from now on, wi, ozordi in fer, in mars vreman byen. E mon felisit bann partisipan ki'n kapab compete from Mahé ziska Praslin, ki pa en lakours vreman fasil. Me from now on, pou annan keksoz ki pou sanze, e mon mazinen pour le meyer sa sport, e menm pour le meyer sa levennman li menm. En pti pe lo bann sipor e petet bann sponsors ki zot gannyen, ki mannyer ou pou dekrir li? OK, si mon pou onnetman avek ou, sipor i pa fasil, napa ase sipor pour sa levennman li menm li. I en event ki ganny koz bokou dan lakominote and what not. Me nou pa pe vreman ganny sa sipor. Sipor be it manpower, dimoun ki vin asiste avek lorganizasyon e menm zour sa race li menm, e osi sipor finansyelman. I annan bokou kou ki atase avek Mahé Praslin, pa zis Mahé Praslin, me tou spor delo sale li menm. Me ozordi, prensipalman Mahé Praslin, i annan bokou cost ki vin avek. Me si nou, an zeneral, nou pe koz lo sipor, nou pa pe ganny ase sipor. E vwala, mon war pour dir in plis ki ler ki i annan serten keksoz ki sanze e travay dan en fason pli soutenab pour sa event li menm li e menm pour lasosyasyon, si nou anvi war lefitir. Dan basketball, lekip Mont Fleuri Dogs in pran lavans ase konfortab dan zot seri meyer senk match kont Praslin Boys. Sanmdi, Dogs ti vreman pli anform, kot la zot pou fer viktwar 68-46 dan dezyenm game pour zot pran lavans 2 lo 0. Praslin Boys an nwar ti'n antre dan sa match avek bi revanz zot premye defet kont Mont Fleuri Dogs e an menm tan rod en viktwar ki ti pou fer zot annan sans petet bouz dan prosen staz konpetisyon. Avek sa an tet, bann zwer lantrener Dennis Dodin ti'n vin avek en lapros ofansiv, kot la zot latak ensi byen ki defans ti pe marse, e boner dan sa premye kar zot pran lavans 6-2. Mont Fleuri Dogs ki ziska ler ti'n pri anba presyon sa lekip Pralinwa ti sey sorti, la gradyelman zot pou ferm lekar lo sa aksyon kaptenn Anil Charlette pou fer skor li 6-4, me sete touzour Praslin Boys ki ti devan. Mont Fleuri Dogs pou reisi met skor egal 6 partou, me Praslin Boys atraver Luke Volcere, ki ou a rapel li dan lekip volleyball CJSOI, pou repas devan. Sa lekip ti pe zwe avek en konfidans ki ti gou pou regarde. Lo sa 3 pwen, Benjamin Payet pou agrandi zot lavans par 5 pwen. Ler skor i lir 11-6. Me Mont Fleuri Dogs pli eksperyanse pou ankor ferm lekar e met skor egal 11 partou. Pou fer resorti de zwer remarkab dan sa premye kar, ti kaptenn Charlette pour Mont Fleuri Dogs ek Achille Juliette lo kote Praslin Boys. Isi Charlette i donn Mont Fleuri Dogs lavans pour premye fwa, letan i fer skor lir 14 lo 11. Sa ti anmenn konsern pour lantrener Dodin ki ti forse regroupe. Ti paret ki son bann konsey ti'n tonm dan bon zorey, parski retournan lo court, son lekip pou aranze, defans koman latak ti pe marse. La zot pou kontrol dernyen 3 minit sa kar, e lafen sa premye 10 minit zwe, zot ti devan 20 lo 16. Ti pe ekspekte ki dan dezyenm kar, Praslin Boys ti pou gard menm momentum, me sa pa ti leka. Okontrer, zot nivo ti'n tonm konpletman. An zeneral, sa dezyenm kar pa ti enn eksitan parey premye, bokou basket manke, e ti nek apre 3 minit ki nou ti vwar premye basket dan sa kar, e sa ti al pour Mont Fleuri Dogs. Sa kalite performans ti ale preski toudilon sa kar, e ti nek apre 8 minit zwe ki Praslin Boys ti met zot de premye pwen, sa ti lo de free throws, sa letan Mont Fleuri Dogs ti'n pran lavans 28-22. Sa lekip ansanm pou fer ankor de pwen. Lafen sa premye lanmwatye, Mont Fleuri Dogs ti'n pas devan 30 lo 22, vedir sa dezyenm kar ti antyerman pour sa lekip Mont Fleuri, kot la zot ti'n fer 14 pwen, konpare avek selman de pour Praslin Boys. Trwazyenm kar, Praslin Boys ti sey sorti anba dominasyon Mont Fleuri Dogs, la Luke Volcere ti pe servi byen son grander pour fer konte pwen e ferm lekar par selman 1 pwen, 31-32. La lantrener Nigel Lacon ti konsernen. Retournan lo court, sa lekip ansanm pou ouver lekar 36-31 lo sa 3 pwen Benjamin Payet pou gard Praslin Boys byen dan lepa zot oponan, letan i fer ariv 36-34. Me apre sa, skor pou kit zot, Mont Fleuri Dogs pou reste konsantre, lafen trwazyenm kar zot pou devan 44-35, la 9 pwen ti separ le de lekip. 9 pwen pa ti difisil sirmonte dan basketball, me letan ki zwer Praslin Boys ti ranpli avek fot, bokou turnovers, sa latas ti paret difisil. De lot kote, Mont Fleuri Dogs ti pe fer tou byen, zot ti pe ganny rebounds e fer konte bann kontatak lo bann fast break, zis parey kaptenn Charlette i fer isi, la skor ti'n ariv 57 lo 37, lekar ti'n agrandi pou vin 20 pwen. A sa pwen, avek apenn 3 minit ki ti reste pou zwe, ti difisil vwar ki mannyer Praslin Boys ti pou retourn dan match, parski pour sak basket ki zot ti fer konte, Mont Fleuri Dogs ti annan larepons, e an plis, zot ti pe mank tro bokou free throws. Par kont, Dogs ti kontinyen mentenir zot konsistans, Marshall Dodin i met skor 63 lo 40, ti napa vir deryer, Mont Fleuri Dogs pou ale e fer viktwar 68-46, en lekar 22 pwen, e pran lavans 2-0 dan sa seri meyer senk match. In mars dapre i devret marse, me selman de keksoz ki nou pa'n dan parti, training, manrmay pa vin train. So, nou en win i enportan. Prezan nou a konmans catch up lo la, nou annan de game deryer lot, so nou a gete ki nou kapab fer. Nou annan en gran dekalaz ant zwer ki konsistan dan zot lantrennman e bann zwer ki pa konsistan. E letan ou plas zot lo court, ou war ki i annan sa debalansman ki ou war ki rezilta i mannyer i ete ozordi. Vilen dezyenm kar, kot selman 2 pwen. Alor, sa ti pe vreman kwa ki pa'n marse la? Konsantrasyon. Konsantrasyon. Nou met konsantre dan sa ki ou fer letan ou lo court. E pa les lemosyon gid ou zizman. E ki nou'n remarke se ki bann zwer pa'n konsantre dan sa ki zot sipoze fer. E zot in plito emosyonnel, e zot pa'n kapab egzekit plan ki'n ganny met ater. Lekip nasyonal Sesel pou an aksyon demen dan zot lalit pou rod kalifikasyon pou Lakoup Mondyal. Sesel pou zwe kont Kenya apartir 5 er ler Sesel, Kenya menm, lo stad Moi International Sports Centre, Nairobi. Sa de lekip i dan group F. Ou pou kapab swiv sa match an direk lo SBC 2 e lo SBC Plus. Ziska ler, lantouraz Ralph Jean-Louis pa ankor rakle okenn pwen, zot sizyenm, Kenya i senkyenm avek 6 pwen. Se Côte d'Ivoire ki antet sa group avek 19 pwen. Nou aprezan vwar fixtures foutbol nasyonal pour demen, mardi le 8 septanm 2025, 6h30 lo Stad Linite, match Championship ant Beau Vallon e Northern Dynamo. Apre pou annan lot match ki pou touzour 6h30, sa i match Murcia ek Mont Buxton. Sa match pou zwe lo Stad Popiler e i en match League One. Se bann size ki'n fer nou bilten tanto. Touzour en plezir, nou fer li ankor demen.